Iya, pehovelo apo nandi popife ovafimanekwa, ovaholi novalanduli vounamambo vaAlex Johannes. Iya, nonena osha ninga efiku liwa, fyeni tweendeleni pamwe nokambo ketweni oko Eenghono domuxungu etukulwa etivali. Otwe lineekela etukulwa lotete oweli pwilikina nawa omufimanekwa wange. Hano etukulwa etivali. Mwoongeli omahodi momesho kakwali ta dulu okwaakangheka vali. Onghene okwali a hovela okushisha nokuli. Ohakutumbulwa okwa kala e mu dikila omesho afa omunhu a limbililwa. Nokonima okwa ya mo tati, Mwoongeli, onda hala u pwilikine nge nawa. Xo ou ita kwenwa. Fye ovakwamhanga vanyikeuka ihatu tula omutambo. Ovanhu vehaishi ihatu hongo onghali shaashi ohashi tu etele omilengo noinima ihapu mepata. Shikwao, ofye eemhedi moshuunda shoiti yopamhepo. Ndee nongeenge otwa udika tuna eenghali nena ovanaita nafye ovena okungongola shaashi vahapu oveli ashike konima yeengubu oko vahala okutuponokela hano vaponokele epata eli loo epata likale lihepo vali. Oushi nghene ooxo vadja tavalu ndishi nditye epata eli ngeno kapwali Heishi ile Kakololo nena ngeno kalipo vali apa. Ou Kaambili ndimuwete ngoo. Hano olodi lomeenghali olidjuu shoo osho ihatu kwena ava hava kala omitwe domaumbo etu. Shoo eshi osho nee hashi ningilwa kutya ongeenge tu wete ou eli omutwe wepata eli talimi ongudu ile ehena vali nawa omafa nena ena okukufwako. Kakele opo adjeko ena tete okuyandja eenghono komona ou ngaho ou ta dulu okulineekelwa ngaashi naana xo eshi ninga ngaho. Nomukalo ou ohashi kala ngaho sha ningila shidjuu ovo va hala okutuponokela. Paife tuvikila ashike kowii waxo ndee to lungama opo unangale nomesho apashuka shaashi aakopyaakopyi ovahapu. Oshinima eshi inoshi hokololela nande omunhu kakele ashike kovanhu ava vane handi ka popya ndele navo ova kutya inashi hokololwa. Omukulupe osho a popya ngaho onga ou ndee tamwene po manga onga ou a mana okupopya. Konima yokafimbo onghulupele oya twikila tai ti, mongula oto kwata oxuxwa komulungu nanditye ashike shimha ashike onghodobolo yotete ya kwena oto penduka ndee toyi koshuunda ndele to dipaa omhedi yaxo. Mokuitoma kalapo ashike oove auke ndee shima ya punduka to alukile meumbo upendule ovamati opo mulikwafele okuyuva nyee mudule okumana yoo diva ngaashi tashi dulika. Otamu iko ashike muli vane ile vatano koshuunda oko. Oove, Ombwangela, Shitishombe, Shikwaya naKadila opuwo. Eshi etango tali ka eta eembelengedje, oinima aishe nai kale yapwa. Nditye nombelela koshuunda nai kale ya tutwako nale ndele nokuli naxo a fudikwa nokuli nale oo. Ouna okushininga diva shaashi ndee to efa etango lipite oinima yoye inoimana nena eenhe detango otadi ke kukuwila onghuwo ndee naxo medu taanyemo. Ame ohandi ka ende kouluvi onda loloka ngaho nee manga. Osho Onyangushe ya popya ngaho pehena okufuda po. Konima tai fikama nokuya ya finda kondjuwo yayo. Mwoongeli naye ta fikama nokutuvika kowii waxe ndee naye monduda tadimo nokuya kolupale. Polupale apo okwa fikila ta ekele po oikuni yongete nokutema ondalu yanelyanga. Okwa tokola kutya opo ashike ta nangala noxo polupale opo oufiku oo, mo omo tuu shaashi eemofi momesho aye itadi ka twama mo vali. Okwali ena shihapu okudilaadila lela. Konduda yopokati keenduda damwene weumbo okwali kwa pandeka nditye okuli eengudi depata doo oda tula nee omutambo. Hano koima taku ingida eendaka dakula odo da nyika oimukolo ndee natango okuna ngaho omiyonena da kwata moiti. Mwoongeli vo navo ohakutumbulwa ovo tuu veshi ashishe tashi linyenge metungo omanga ovaneumbo aveshe tava di omaxulili. Konima lela yefimbo omwaka oya ufana Mwoongeli pokalupale kayo kondjuwo. Ouwete ko wani otwa ninga epuko eengudi depata odo inatu di hekeleka odo shoo osho shafa eshi kutya okwali da pumbwa nokuyeululwamo ngaho do di udepo okamhepo. Ondi wete odi kwetwe koluhodi unene ongudi ei yomitwe nhatu okuna omutwe umwe ou hakutiwa oshekutaamba woo oo tuu ngaho una ondaka oyo ili moule ndele mbela. Nena otu na okuninga ngahelipi? Osho omukulupe a fikila ta lombwele Mwoongeli ngaho konima eshi e uya pokalupale kondjuwo. Onghulupela natango konima yokafimbo ile okafilu kenyenye oya twikila tai ti, Tala, inda ko kudoitale ndele to di lombwele kutya kahambilili nande a ta ondjaba youfiku, ove opo u li. Nowa kufa ko oshinakuwanifwa ndele nakeshe shimwe oshi li momake oye paife. To ti inadi tula vali omutambo, Ovakwamalanga natango opo tu li shaashi eefule ihadi xulu ko ndele do ohadi shendjele ashike molupe limwe. Mo ngeenge oto dulu oku di pitifa mo, di pitifa mo ashike nyee mu ye nee mu tokelwe nande opolupale opo. Ndaluka ovanhu omwe va lombwela nale kutya pondje inava enda po, onghee nau taka enda ile taka endela powina ina oku na okudjala oshipando shaashi eengudi odo ihadi tu kumwe nomunhu womwenyo oo ina pewa oshinakuwanifwa shoku di mona hano oda nyika ngaa oshiponga. Inda ko utale kudo okowani. Mwoongeli osho a ninga hano ngaashi tuu a lombwelwa kuinakulu. Eshi a fika monduda omu omanima aeshe okwali a mwena filu ngiika taa tale kutya olyelye e uya mo monduda. Eengudi depata omanima ashike oo afa eembwa ena omesho matiliyana nokuli naashi monduda mwalaula foko omesho awo oo ashike elimo matiliyana atema afa naana omesho oimuna komutemo wokalamba komamanya efimbo loufiku. Hano eshi omunhu to dulu okumona okwali ashike unene omesho ngoo nee ado opuwo. Doovene monduda omu odili mo hamano, ongudi imwe oina omitwe dili nhatu odo adishe da djala oilanda. Dikwao dinya nhatu nado odilaula ngoo foko nomalutu ado kakwali ena nande oyo olutudi ngaho nande olohoni. Woo nao yoo okwali adjala oilanda meefingo odo tuu ngaho dina omaludibo ayooloka. Muhongeli okweuya ndele takala omutumba pokati kavo nokuhovela tati, vakulunhu vange, ovaendifi vedimo letu lovakwamalanga, ondishi kutya odibo twa dengweni oiyehama shili, ashike shafimana okutula omwenyo mohonde shaashi onye eenghono dange. Apa kwali pwaxuulila tate, ame naame yoo opo handi hovelele opo. Onda tokola okumuhafifa shoshili nomuna okumona kutya heeno shili omwa shaala momake omulumenhu. Konima lela ongudi ei yomitwe nhatu, hano omutwe umwe owa nyamukula tau ti, Mwoongeli, oinima aishe oi li nawa. Ou ta weelele omonima ou she ku taamba wevaya ou. Ame eshi nde ku tala ondi wete kutya oumulumenhu, onghee nghi wete epata la fyaala nande oyo omwaka, omanga ove opo uli. Ovanhu ovakula okuya filufilu, sho osho tuu handi lombwele nima ou. Efimbo eli omutwe ou u li komunghulo kombinga yokolumosho, hano she ku taamba, owa nyamukula tau ti, Pwilikina Nanghako, kwata nawa okanya koye. Woo ngeenge eshi wa pumbwa ombili, ohandi ku mono ngaho ohandi ku mono ngaho luhapu ndishi to popi ngaa ashike ngaashi wa hala. Nanghako nee omutwe ou wopokati. Hano owa nyamukula nee tau ti, mweni tale, oove ashike u li mo to welele omu, kuli nee kaambili okwali evaya likweni. Osho ongudi ei ya popya ngaho, ndee tai mwena po manga. Nanghako okuna ondaka yakula, yo oina lela onyati. Ohe liula kutya oye dedu, shaashi okuhole omapove nopoima tapu tika ohonde. Konima okwa twikila ta ti, Mwoongeli, ame itandi ku lile kafima koluko. Ino kufa po nande ouvaya ou waxo, shaashi xo okwa fya mutalala shoshili. Omunhu nghee na dalelwe a shinge oita, kaambiili moshuunda omu ina weda mo sha omu. Ashishe osho a fiya mo omo omwe shi hangele. Nande mu pula muye koita, ahowe, nokuli oku na elao omolwomhedi a tumbile ye mu lengulula eshi a dipaya onghoshi mofuka, yo oyo ye mu nyenga okudipaya shaashi okwali a pumbwa okushininga mwene oshinima osho. Omutwe umwe tau tete hano oukwao melaka ile tau tete nee Nanghako melaka tau ti, oh hano oto popi oikwashike Nanghako, ou wete otu li moshilemo shilaula ndele ponhele u hekeleke okaana oto wanyuna ashike. Omalwoodi oo nee haa holola oulumenhu hano? Nanghako ta nyamukula ta ti, omulumenhu iha ningi okaana, nongeenge mwoongeli owa teelela okuhekelekwa olo emanepo lefimbo. Nokuli onda hala okupita mo nomonduda omu ndi ka ude po nande okamhepo. Mwoongeli shimha tuu ndee to tele oudila to kofa, to ka umbila mouta ou waxo, nena mwoongeli ohatu ku limonene shaashi oove fiku. To ka fya epata eli ito ke li fiila sha. Shikwao, omapata aeshe otaa tumbu eemhedi dao. Hano kala ushi kutya vakweni otave ku ulikile komutwe wondjaba ngeenge ove oto dana. Xo ou opo a kufwe ofika omolwa ovanhu ve wete kutya epata okwali a hala okulikwata okahetengi filufilu onghee efimbo opaife ove u djale meenghaku daxo ashike ove di djala nonyati. Ame onda manguluka oku ku vatela oufiku nomutenya. Nyatipala Mwoongeli, edimo eli ola pumbwa omulumenhu ndee kashifi oshitiwawali. Mwoongeli okwa li ta komona komutwe nokwali e udite eendaka ile ongudi nanghaku eshi ya hala lela okutya. Ta fikama nokuyeulula mo eengudi opo tuu nee va ka tokelwe polupale. Omufimanekwa, etukulwa letu etivali opo ashike la xuulila po. Ohandi ya ndi kupe okatendo kotete metukulwa etitatu. Iya, etukulwa etitatu. Mwoongeli monduda okwa dja mo ndele te uya polupale. Opo ngaho ve uya po ve lishikula nongudi yeepata oyo i na omitwe nhatu. Mwoongeli ta kala moipundi yaxe, omanga ongudi yepata ya kala omutyonye ya pwa momundilo. Omitwe adishe oda tala kuMwoongeli. Mopaife meumbo okwa li ngaho mwa mwena nee, kakele tuu ngaho kodila oyo hai kwena omalupita ya londa tuu ngoo natango kombada yonduda, sho osha fa tuu omhedi koshiunda tai ulu ngaho yo tai komo. Mwoongeli ta lombwele ongudi yepata ta ti, Tatekulu Nanghako, ongaashi ngoo kwa li to popi nee monduda mwinya kutya tate okwa li a pewa oshinakuwanifwa nande nee vati ine shi wanifa po. Naame yoo okwa fiilange oshinakuwanifwa opo vati ndi shikule omhedi oyo mekondo. Eshi tamu tale momikonda deni, koima oko okuwa tuu? Nanghako ta nyamukula ta ti, Koima oko kakuwa, ashike oko ashike u na okuya. Ndishi onde shi popile ngaho nonale kutya xo okwa li evaya. Kakololo eshi a dja meumbo omo okwa li a tuma ile a fiila kaambililila opo tuu naye kwa li a shikule omhadi yaye shaashi xokulululwa Kakololo ye okwa li a ya kOmwene ndele xo eshi ine shi ninga omolwoumbada ile ouvaya sho osho u wete a kala e na eemwiya dihapu ihe di mangulula. Nande oxupa yaKakololo kali he i kulike nongeenge okwa li he i kulike ndee te i shiki kali he i wifa. Mwoongeli, xo ka li nanyati, ke noita yakondele, ndele omolwashike ina ya ko oko kwa li a tumwa kuxe. Koima oko okwa nyika oshiponga, ashike mo ngeenge owa di ko mwoongeli nomwenyo, moshilongo omu ito dulika mo vali, shaashi ngaho oiti owei patulula, onyati yaxokulululwa eshi ya nyika euka owei djala. Itashi ti eshi wa kalile po shimbada ngaho owa pashukila oiti ndee nonyati ahawe nande nande. Ndele imwe onyati oiti imwe oove mwene una oku i patulula shima ndee waiko ndee to dipaa onghoshi oyo. Efimbo eli manga Mwoongeli veli moxungi, ko okalume kamwe komeumbo ngeno eshi ke udite polupale tapu popi, oka tokola okuvandamena po nokuli nonande tuu ka lombwelwa ile va kunghililwa opo vaha ende po nande pondje oufiku oo. Omunghalombwelwa oho i noisho povanhu, osho tuu omupopi umwe a tile. Ondaka tai popi polupale oyalyelye nee? Ame ondi udite ame ndihe udite po mbela ondaka yaMwoongeli opo? Handi uya ndi vandamene shaashi eshi shi li meumbo omu nena inandi shi mona nande onale. Nandi tale ndihakatye vati omunhu mongula ndihaka hokolole eshi nda mona, ndi ka hokolole eshi nda mona shi dulife okukala meumbo hatu ti omwali shike nashike nashike. Osho ngeno e lipopila nokulinyovaeka mo mokahandili kaye ndele ta ende a finda poiti yolupale. Omufimanekwa, osho ngaho etukulwa okatendo ketu kotete metukulwa etitatu opo kaxulila po. Iya moshikando tashi uya ohatu ya tu twikile nokambo ketu eni etukulwa letu etitatu fye tu ludeni nawa. Apa ohandi ti ashike ou wahala ofull audio book yokambo aka, wahala osoft copy yokambo aka, ino dimbwa okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Oho kwatafana naAlex Johannes ngaho, owa mona osoft copy yoye ngaho ile ofull audio book. Shamonafana omuti nomuti afimanekwa fyeni ohatu ya tushakeni metukulwa letu etitatu omu oshikando tashi uya. Kaleni mwayambekwa.